Semuanya dimulai dengan pembangunan sarang. Ketika sarang selesai, tingginya sekitar 1,5 inci dan berdiameter sekitar 2 inci. Tetapi dibutuhkan sekitar 400 kunjungan burung kolibri untuk membangun sarang itu. Itu 400 kunjungan dengan sepotong jaring laba-laba, sepotong lumut, biji ekor kucing, sepotong kecil bulu. Dan mereka mengambil kaki mereka, dan mereka membutuhkan hal-hal bersama-sama, sehingga mereka mulai membentuk bola setelah sekitar 2 minggu atau lebih. Burung kolibri telah membangun perimeter di sekelilingnya, dan menyatu dengan luar biasa. Beberapa dari mereka benar-benar tidak dapat Anda lihat kecuali burung kolibri duduk di atasnya.